Omugyera ogu nigumwe aha migyera erikureeta amaizi gaayo omu mugyera omukuru ogwa Mpanga omu rurembo rwa Fort Portal. Ekisaaru kya Muguno kinu kyona kifweriire kimu, kiisirwe abararu banu abakusomba kasasiro mbaleeta hanu kasasiro mbagiheereza abararu, aba hoteeri mbagiheereza abararu, abararu mbagireeta mbagiseesa hanu Muguno, Muguno yoona efweriire kimu hati nitusaba abakuru baije batuyambe, ekisaaru kyona kifweriire kimu titumanyire nitujja kukora tuta. Barikwombeka omu bisaaru osanga hati nka kuri Butangwa kuri hariyo omugaiga akasesera itaka tikyomesa tikyo norora amaizi gomere. Enkungu z'omugyera ogu abantu bakazimaraho obwa rubanda na ruzigye obwo barikuzombekaho amaju oteireho n'obutare. Eky'okureeberaho, aha icundiro ry'amajuta erya Fuelex ahi akatare kari, abashuubuzi b'ebyenyanja bakaguhinduramu einagiro rya kasasiro ery'ebyenyanja ebi barikuba nibasharura omu katare aka. Twine obusaasi hanu akwaitu turenga kurinda omugera gwaitu gunu gwa Fuelex ambitu tukora abatunzi b'ensamaki baitu abembezi bakutufwayo itwe tutamu amaani batukutamu maani tufwayo omugera gwaitu. Aha mugyera nigwo gumwe, sewage nayo neereebwa erikushukwa omu maizi ag'omugyera ogu. Kyona kijuliire mukumu kasasiro, titwine ky'okukora tumanyire nitujja kukora tuta, abebembezi tibakwija tibakukora ekisaaru kyona kisiisikaliire kimu. Example ekyokurorraho mu kwombeka haihi nakyo, kunagamu kasasiro, kunagamu n'ebintu bingi muno ebikukorerwamu kandi byakubaire bitali birungi. Bright Julius omutuura w'orurembo Fort Portal kandi omuvugi wa boda boda naagira ngu waaza aha mwanya ahi omugyera ogu gurikutandikira abantu batandikire kugunagamu itaka oteireho n'okugwombekamu amaju. Kanisa kuleka kugamba abakusesa itaka abo kwenda kwombeka mu bisaaru baleke. Tugira nanka niya Ministry of what bano is it NEMA? Batwala obujunanizibwa bwabo kurora ngu bisaaru ebi abantu baleke kwombeka haihi n'ebisaaru. Ebyobuhangwa hanu hati nka kuli ekisaaru ekyakuli nanka Muguno ekuli mu kitembe kyona ekisaaru kyona abagaiga bakitemiikimu kyona bakiitiikemu basombera itaka lyona balisesiire mu kimu hati tumanyire nitujja kukora tuta. Turikugaaniiraho na meeya wa Fort Portal Central Division Richard Muhumuza aha nshonga niyo emwe enshumi nkye ehingwire naagira ngu omugyera ogu guriyo nigushiishwa. As council we are planning either abantu abakubaihaho tukabashiftinga tukabateeka kicweka kindi rundi kwombeka ekisiika ky'amaani tukaprotectinga ekisaaru nukwo buri omwe then nokubateeraho order rundi ekiragiro buri omwe wanaine ekyakukora akikore mu space ye but not mu maizi kandi obu turatunga abasirikale bana bariyo bamaze kuhandiikwa eki kigenda kukorwa kurungi ngu barasanga nayogezaamu ogu mwija kumukwata kandi bamufubire. Richard naagira ngu baine ekiteekateeko ky'okutaho abaisherukare okureeba ngu baakwata abarikushiisha omugyera ogu na munonga abagutahiriire n'abarikunagamu kasasiro. Gashakwa Jonan Tusingwire.